Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu hapara pesoál saúde ne'ebé komete iha mal atendimentu hasoru pasiente iha Sentru Saúde Becora ne'e. Tersa-feira ne'e, deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres, liuhusi plenária, husu ba Ministériu Saúde tenke foti desizaun urjente ba pesoál saúde ne'ebé fó partu ba inan ida iha Sentru Saúde Becora no rezulta bebé mate. Tanba tuir kronolojia ne'ebé iha katak, inan isin-rua ne'e partu bebé kaduak, maibé bebé ida moris, segundu ne'e mate, no família deteta duni katak iha mal prátika husi pesoál saúde refere, tanba iha liman fatin iha bebé nia testa no bebé nia matan. Ho akompaña ho ninia banin, ninia inan ba partu nia feto-foun ho nia oan-feto ne'e. To'o iha klínika, ninia feto-foun mai de'it atu partu ne'e sente ba hakilar. Entaun nia inan ho nia banin halai ba husu atu tama. Maibé doutora ho sira ne'ebé servisu ne'ebá, enfermeira sira haree, hatete sira dehan katak imi sai ba liur. Ida-ne'e la'ós imi mak atu partu. Entaun sira na'in-rua dudu malu mai tiha liur. Às tantas sira labarik ne'e nake'e. Labarik ne'e moris mai, ida boot ne'e moris tiha. Agora labarik kaduak moris tiha mai, di'ak hela. Agora ida fali moris mai ne'e mate, entaun sira la hasai foto. Sira mate, bebé mate ne'e nia família mós iha ida rua hela langsung hasai foto. Hasai foto, labarik ida be mai uluk ne'e la kanek, maibé ida mai ikus ne'e nia testa ne'e bá hotu, liman fatin ne'e, liman kuku ne'e bá hotu, tama hotu nia matan-fuan rua ne'e naklosu sai hotu. Foto agora ema na'in prepara hela, atu mai, ha'u foti ne'e mak la fiar, sira atu mai aprezenta foto iha sira-nia telefone ne'e atu mai aprezenta. Sira hatete katak ha'u tenke foti. Ne'ebé ha'u hanoin, ne'e ha'u la'ós halo diskriminasaun ba señora sira ne'ebé mak toma konta ba iha klínika Becora, maibé klínika doutora ida ne'ebé mak iha ne'ebá halo buat ne'e di'ak liu pinda sai atu nune'e labele estraga governu nia naran iha ne'ebá. Ema ida de'it mak halo sala, governu sala. Ki'ik boot halo sala, membru governu sira halo sala, buat ruma ne'e maun boot Xanana mak sala. Ne'e ha'u hanoin ladún gosta. Ladún gosta tanba sira dehan katak maun nia ukun mak hanesan ne'e. Ami hili maun boot, agora maun boot ne'e ema sira raku tama nia oan, ninia matan naklosu rua ne'e bá hotu, ninia testa ne'e bá hotu. Sai hotu ke ne'e foto iha hotu. Ne'ebé lae, ne'e la'ós. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa rekoñese hahalok ida-ne'e kategoria mal prátika ida. Tanba ne'e, governu sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante hodi toma atensaun ho sériu. Presiza halo kontinuasaun no avaliasaun ba dezempeñu servisu ba forsa traballu iha setór saúde, hahú husi médiku, parteira no enfermeiru sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.